Depuis le 1er janvier 2018, la Mauritius Revenue Authority a la responsabilité de collecter les revenus du National Pension Fund, du National Savings Fund et du Levy. Jusqu'ici, c'était le ministère de la Sécurité sociale qui s'en chargeait. Annoncée dans le dernier budget, cette mesure est entrée en vigueur avec la promulgation de la Business Facilitation Act 2017. Elle concerne quelque 25 000 employeurs qui devront désormais verser toutes les cotisations payables pour leurs employés directement à la MRA. Olie ki enn anplwayer, li file de return, e enn opre de la MRA an se ki konsern le PAYE pou tou so bann anplwaye, e enn lot o Minister Lasekirite Sosial pou bann kontribision de plan NPF, NSF e ot. Mintnan, li pou bizin file enn sel return a la MRA, kot li pou pey so PAYE, le montan ki bizin, e le kontribision pansion e NSF an mem tan. E zot pou kapav osi benefisie bann servis tel ke le pre-fill monthly PAYE and NPF, NSF return, e tou bann kalkil la pou fer dan enn fason boukou pli otomatize. Ces paiements peuvent se faire en ligne sur le site de la MRA. L'employeur peut y accéder avec son Employer Registration Number. Enn anplwayer, li fasil, li pou bizin al lor website MRA, li pou servi so ERN, Employer Registration Number, kom so login, e li pou bizin servi le password ki MRA finn deza donn tou bann anplwayer pou zot file zot PAYE return monthly. Zot pou rant laba, zot pou gagn enn nouvo return. Enn nouvo return ki nou apel Joint PAYE NPF Return. Mintnan, pou le peyman, MRA finn met an plas enn nouvo sistem de peyman ki nou dir direct debit. E la, bann anplwayer, zot pou bizin ranpli enn direct debit form o debi di sistem. Vedir, kan zot fini ranpli sa direct debit sistem e form la, zot donn nou, nou, nou pou anvway sa labank pou fer bann verifikasion. Lerla, kan zot ranpli zot form, dizon ki zot ena 5000 roupi a peye, zot pou zis klos enn ti kaz pou dir wi, zot pou pey par direct debit. Sa instriksion la pou al labank e labank pou remet kas la a la MRA. En ce qu'il s'agit des cotisations payables par les employeurs qui comptent moins de 10 employés, elles pourront être faites à travers une nouvelle application sur le téléphone portable. MRA pe lans tre biento enn mobile app, kouma nou dir li, ki bann anplwayer pou kapav telesarze depi le Google App Store oubien Play Store. Zot la, zot pou kapav servi sa, zot telefonn portab ou zot tablet pou zot file bann return a la MRA. E osi donn bann instriksion. Alor, kan mo pran li, bann anplwayer, ninport kot zot ete, mem si se enn planter, li dan so karo, li kapav file so return depi laba e efektie so peyman 24/7 a la MRA. La soumission des documents relatifs au paiement pour le NPF et le NSF doit se faire au plus tard le 31 janvier 2018. Ceux qui préfèrent aller sur place au quartier général de la MRA peuvent effectuer le paiement sur les comptoirs aménagés à cet effet. La date limite pour eux est le 20 janvier 2018.